Pao jou lou numei hinkho hi. Ahung pen jouva, khothei chin ding chom chom natna. Ahung pilhin kon, a insung ngai lai dalha a. Naoson a thoh dia, kikhen mitlhi long lou thei lou. Ka ngailut monpi, ka hinpiu ka nao. Iba ilo diu, che lou thei hilou. Hamphat in chen in, cha le nao tin jong, nungsang khel lamin, insung nom sem ta. Pathen thutepsa keng nei dia na pui chun le su. Na ngai ngei inte, na lom gol cheng lai jon ngai cheng. Ngai le jong le veng, Pathen gonpi na jia nga. Sana khang hoi lai, ka hin lhau ve, chi mai tan boi. Ka ngailut monpi, ka hinpiu ka nao. Iba ilo diu, che lou thei hilou. Hamphat in chen in, cha le nao tin jong, nungsang khel lamin, insung nom sem ta. Khen ding ka gel le, mihem din thoh dan ahahsa e. Lunglen kengin lang, na vaikun vailhun pan lhonpi. Na te na khang le, majon te dia lai gil cha bang. Na son na pah te, nunnom chun nu, tin na kou hen. Chun le jo taona, guilhun nikho hin, loupina jouse, ama chang hen lang. Vaikun vailhun in, na umpi hen lang. Amai vah loupi, na hin sal jing hen. Ka ngailut monpi, ka hinpiu ka nao. Iba ilo diu, che lou thei hilou. Hamphat in chen in, cha le nao tin jong, nungsang khel lamin, insung nom sem ta. Tuni nathua kasei u hi Pakai, mihem hinkho gentheina le hahsatna, thina le mannan eilhun den tauleh, hiche program te ho jong hi maban kasot theilou ding u ahi. Ahinla nangma phatna jal a, athua kana sei uva, kana gel ho hi tunia atahtah a tohmo soh dinga tua jong katouna mun cheh kan kilo uva, kihou pan thei dinga phat pha neimusah jal uvin jong avel in namin kathangvah kit in ahi. O Pakai, tunin hiche lai kanu pate uvin sunga Pakai kin le rong kahin bolna diuva hin, kakipat uva pat kakijo chan gei uvin nangma hung lamkai in lang, kathilbol katoh ho jouse u hi tu le cha, pi le pu, heng le kom kikal a kingailutna le kikhohsahna, kikhotona ahi theina dingin nangin katoh ding kabol ding ho jouse u hi kamau neipui diuvin nakoma katao kit in ahi. Chule Pakai, tunia tuten hilai muna don ding chatui te ho kan luidoh kit ding u ahin, hiche kadon ding te ho jong Pakai, kingailutna ahija, tahsa damtheina, thisan le tahsa phephatna hia, namin loupi phondohna hia, keiho dinga jong kingailutna hi Pakai, guitan louhel a kingailutna asoh theina dingin kadon ding te ho jong phatthei neibohpi diuvin nakoma katao kit in ahi. Katoh ding kabol ding ho jouse u le kakihouna ding ho jouse u hi kingailutna, kikhohsahna, kikhotona ahi theina dinga nangin kamau neipui diuvin Pakai Jesu minin nakoma kataovin ahi. Amen. Ahung lut thei thei hung lut uvin lang. Ipi hile, tuhin ahung ho hi, koi hi koi kahi uva, koi koi kahiu hi, het u nahet mai thei u, het jong nahet lou mai thei u ahi. Hiti ho introduction ti ding ham, hitabanga kiphonna kanei nom uvin, hiche chu Joseph dinga a upa, tapenpa, a u Lun in hiche kihettona dingin hiche phat chu eilahpeh u le kipa um inte, phat chomcha hijongle. Kipa umin, hitabang phat pha eipeh uva Pathen loupina kapeh masan ahi. Tunin pute angsunga kahung vaikon nauva, bepan jong ahin sei thei chan jong hung um intin. Introduction chu kei hile Joseph dinga a upa, atahpenpa kahin. Kaloinu Kikim, khatvei in dindoh peh u hen o. Ama hi kaloinu ahin. Kei noiya pa chu Letminthang le Nenem, amani nupa khatvei in dindoh peh hen intin. Hung dingdoh hen o le. Abana, tunia kin nei teni ahin. Amani jong khatvei hung dingdoh mong mong hen o. A u te ho ban kiding ta. Ale. Amani noiya pa Lalboi le Golal le aloinu. Khatvei hung dingdoh hen nang. Amani hi. Chule, benu le bepa chu ahitan. Anjo a taona imanpeh u kapa neo ahin. Kapa neo le kanu neo khatvei in dindoh peh hen intin. Le, tubul teni, Koujunmang tenin khatvei in dindoh peh hen o. Abana, keiho dinga kapenna pau, kapau. Khatvei hung dingdoh hen tin. Chule ama toh hung kilhon, kanu le kapa, kapa Janglun le kanu Vah khatvei hung dingdoh hen tin. Ale kanu, keiho penna, kapenna nu, anoiya chat nu, tuni hin Pathen lungset in eiho lah uva hung lha thei in ahile, kipa um kasah in amani jong, kapa neo le kanu neo khatvei hung dindoh peh hen o. Chule, Joseph dinga aumna tu le tua achenna chu Gamnomjang ahin, Gamnomjang haosapu chun in jui thei hih uvin eipeh jongle, haosapin in jui thei uvin ahile kipa umin, haosapin khatvei in dindoh peh u hen o. Benu le bepa khatvei hung dingdoh hen tin chu chu kichaina. Ka kilak man nai mo. Hichan chu introduction hung hin tin, abana bepan amopohna ding hung kilah kit tante. Kipa min, mi het soh kei diu jong tahsan um tan. Ahung chang chu hichu chu kahiuvin, ahung dinga poimo tahtah ho, nagel uva, poimo dinga nagel ho, ahung lou jong um mai thei intin, nei ngaithem uvin lang. Tuhin ipi na hile, phat hi abeh nina, ana che tau hitin. Kahung vaikon lo nau, pi pen chu, chu hin lui ro tavinge. A upa uvin. Lui ro nang chule tubu pa in. Thil ho chu, in pu ro tu. Chi hi asuma lakh khat kan kichoi uvin pu ten. Thil kihon dop ka en chun. Cha chu nan hop thei hon ei tei. Tua chu pute, Joseph le Henei, amani hi Pathen janggop jong ahin, amani Pathen phatthei aboh jal in, cha le nao jong kanei tauvin. Jeh chun tuhin, Hichu, achom akidop dop. Koi ta di vo. Chi halcha khat hin sei ta ding e, hichi chungchang a. Hichi hi pute. Hoi chi pi. Khat pen pen hi. Hichi hi dah khel a kan pu u hin na. Hichi hi injo ting le kisei nan tin chule. A hi chu hin kan choi uvin. Aman in lakh khat kan pu uvin. Chite ni hi naopui na ding ahi te, pute. Hichi hi, hichi bel hi le hichi hi naopui na dinga kan pu uvin. Hijeh chun pute hon. Hichi, hichi a ding, hichi, hichi a ding ti chu keihon ka sei thei pouve. Chi kan pu kham kham u hi puten. Lhingsel in nei sanpi uvin lang. Ka suhkhel lou jong le. Ka suhkhel nau chu nei ngaidam uvin lang. Kan pu lut kham kham hi a lhingsel in nei sanpi tauvin ta ka hung tao tho ahi e. Nga khuna ding dan te. Hitabang tuna kin ho jouse i suhlhingpi diuva, jet le vei a u le nao, tu le cha hung kikhom ho jouse nabonchau chunga ka kipa thu kan sei masan, Pathen kan thangvah na he. Aban le, anjon sei ding kilom ho chu bepan jong ahin sei soh tan. Ahin, tua hiche bepan ka sei dinga phat in pe khat chu, naopui napa chu, ho chu, naopui na ding chu hiche le hiche naopui na hi ti pa chu bepan jong ahin sei tan, hiche hen lang hile, nei jou kihi hen lang hile. Pute, a pute lang ho jong hi, aboncha kihol jou kei nom ahi. Ahivangin hiche chu inchenna hon jong nahe soh kei u hi chun aboncha uvin kihol jou poi. Tunia hung kibol lo pen chu hiche naote ho athum uva, apute hon phatthei aboh uva, taona Pathen koma amanpi theina diu, memorial a anei, akoi sot thei diuva ta hiche bel khat hi kan poh uva. Anina a chu pon hi api le apu in akisil khom thei lhon dinga hiche hi naopuina dinga kan bol sun thei u chu hiche ahi in. Kajo kham kham uva hung kibol pa hi, kiphalam pumpum a ken jong kan houlimna nom ahi. Chule ipi pi hijongle ken tampi chu kasei nom. Ahivangin tampi sei ding jong chu aum behseh deh poi kiti le. Tua tampi kasei le phat ichan gei khat jong chu hung sei thei ding dinmun ahi nalai. Kingaidam u hite. Isei kha ho chu ima uva, eiho a dinga kilungsetna le kingailutna hung hintin. Seikhel kingaidam taute. Pute hon nei vetpi uvin lang, san dinga pha nasah u le, ti ho hi nei vettuhpi uvin lang. Hiche ho kin nachai teng u le, keihon jong kin dang khat kanei nom kit uvin. Hiche pute ava thei lom khat in nei vetpi uvin lang, san dinga alom u le nei sanpi tauve, kahung tauve hi. Pute ho phat chomcha hin pin. Nang kon hoi tho ve, ai ti lang. Kiti khel ponte, ipi hi hen lang hijongle. Naopui na hi, nukhah jep hiu thei hen lang hile. Thil hung lamjang ding ham ti jong chu gel ahi in. Anu sakitha kipan nailouva naopui ibol pau hi. Themcha khat study ana bol jep u hitin. Akiphal poi tina ahipoi e. Amasa ding masa intin, anukhah ding hung nukhah hen lang hile, hung kilom ding ahi e, ti chu ahi e na. Tute ho in ngaima in sang pou te. Hiche hi, aju teng le, ka confirm uve kahin ti teng u le, hiche hi hin tong leu chun hung kilom ding ham ti chu ahi in. Ipi hen lang hijongle, tuten nahin vaikonpiu chu, asuma dangka lakh khat natiu na. Ahi in, hi, akhi in nan po uvin, dah a dingin, dah khel in, bel, khap ijat ham, khap ko na, khap ko la kilom in na. Nan po uvin ipi hijongle, asum chu, kiginmona ahipoi, isim lou va hile, adan chu lhing thei lou ahi jeh in na. Sum chu hin sim uving kating u, seiu teng le, keiho in chomcha khat kahin lah nalai diu hintin. Seiu teng le nangho khut a phat hung kipe kilut kit ding ahi e. Hiche hi, kei ga sim dinga kilom hen lang jongle, Tubulpa le Thangin hiche sum hi khat khat in lom ni hilou ham na. Thang lang hung. Hiche va chu nangin hiche chu hin sim in lang, nangin Tubulpan hiche hin sim in tin a. Kasang tauve ti chu hetsahna a chu Godar kan le hei u ahi tan na. Ahi in, hiche khi nahin po u hi, ameikhai umlou hi ipi iti ham. Kipa ume, ameikhai dingin dangka 1000 na. Ka kinungle da tale kichang ta da. Abana kaga seinom kit chu, keiho hi Zou Guite kahi uvin. Tunia seidoh ding chu ahipoi. Hijongle kaseidoh nom khat aum jeh a kaga seinom ahi. Zou Somte khu khi to khup to ahin. Hichun khi jong ni, dah jong ni ahin. Hiche chu khat kinungle a, khat kikoi ahi. Tua hi keiho chu Zou Guite kahi jeh uva hi nan po ho jouse hi, kan nungle diu umlou ahi ti chu tute hon nana het masat diuva kan sei ahi e o. Kipa umin damsel in, program te ho bih khat chu ichai tauvin, keiho in jong kasanpeh uve ti chu, kaga sei kit hi intin, jou teng le, i sei bang u chun tua hi naopui na kina jong hi. Naopui na kina na hin toh u jong hi, ahoi sel e ti chu, kei a be pau hin a ka hin phondoh ahi e. Chi hi, tubul pa in, hin koilut in lang. Benu toh, hung kitho hon ti mo. Chi jong hi ham. Chi jong chu. Lai hi, golai dai lai ahi in, vana hung kithina hile, ju pai jing ahi ji ji hin na. Tuni lha hin, akile nom tan tan jong chu na um diu ahi e. Hijongle, tuni a hi, akile thei thei na kile uva hijongle, tute ho vang chu kile lou va. Lai a hi sa i bol ding u. Sa hi jing le thum i tha diu ahi jeh in. I lal behseh diu ahi in, lap lou lap man in lap uva hile na. Hung boi diu ahi jeh chun, vai kho phat ma in, i toh ding diu kitoh u hite. Ya chu tu jan jan a hi, gancha hi, tute ho in ijat na bol jou uvam. Chu hi intin, sa tha ding pen vang chu ahile jing le i tha diu ahi e o. Hiche chu, tute ho ngaichat dungjuiya, amei toh ajut diu. Hijeh a chu, sa tha ding pen kithat lou ding hi in. Naopui na le jinga i neh diu pen khu i tha diu ahi jeh in. Hilanga hi aju in kan sei tan, tute ho hi vangset um tah in, insunga thinan vai an hom kha in, ka tam thei tapou uvin hijeh a chu. Kui kin kui ipi um chom le hila. Agam kon langa tute ho jong, an neite tute ho jong, i kipheng tho tho uva kin hi, gangtah a i chai doh uva. Nangho jong, khovah ma a in na ga lhun diu chu deisah ahi jeh a chu tu jan a hi, gimtah a i chol diu, i toh diu ahi ti chu tute ho koma ka hin hetsah ahi e. Seikhel um ahile kingaidam u hitin, chomcha khat na ka ga sei, i chan chu hing tante. Thilpha ka bol nom uve. Hiche thilpha bolna hin phat chomcha khat, ana lau hitin, ahung lou chu thil chom ahitan. Hijongle thilpha bolna pa hi, aban hi ana machal hau hitin. Chu jou teng chule, thilpha ka bol jou teng ule, pute langa, taona le houlim nom um jongle pute hon phat chomcha khat na kila ule, hiche chu i phat diu akichaina hitante. Ahipoi le amasapen in, thilpha bolna unu le benu in, pon lang chun kivet hon in lang. Amasapen in pute hon list nei pe dungjui uva chu ka hin kou jing ding ahi e. Ka kou khel jongle nei ngaidam un lang. Amasapen in Dothang, Pu Dothang, mi upa, Nu Tinkholhing, a unu, mi unu ti di dan ahi. Hinam di nam u. Nung din doh pi hon le kipa min te mani chu. Nang bou nong ta. Aloi nu ding jong chu pi jing ta. Akai ani nia ka kou ite pin o. Ako ma ke ko. Aji chu Tinkholhing. Abana, Pa Yangsei Apalin. Thangsei Apalin, chule Nu Thinlhing Anulin. Kipa me. Bana, Pa Jamlun Apalin, chule Nu Chinlam Anulin. Chinlam yo ham, Chinglam na. Ngaidam ka kithum masa nai te. Ni ngaidam pha de ve yinge. Ka ko. Pon jong chu ve pi voi. Na, ve tho pi ta. Chinglam. Chin lam hilou. Pathen in phattheina boh hen lang damsel uvin atute ho. Kipa me, kipa me, kipa me. Abana apenna apa kapu Jamlet chule apenna anu, Nu Seinem. Nang dindoh pi hon le kipa minte. Khai he in. Che nang silpi tang nu napa. Napa chi silpi in lang. Lang ho, lang ho, lang ho. Vepi tang, vepi. Ai, hung tou in tan. Ni cha. Adi si. Hoi tan, hilang hung nga uvin lang. Ding khom uvin lang. Hilang hung nga voi. Pu kipa me. Abana Pa Jampao, chule Nu Chong. Hung kila. Chule Nu Chong. Abana, agupna hi Pa Jamkhokam, chule Nu Lheikhoi, anu neo, apa neo hite. Amen. Amen. Kipa. Pa Jamkhothang, Jamkhothong. Chule Nu Otkhonem, anu neo, Pa Jamkhothang, apa neo. Num han le hung dindoh piu le kipa minte. Ama hung la. Ama hung la. Jamkhothong a ding chu napi thei tave. Kipa behseh. Behseh lou ve. Abana Pa Jamsei, apa Len, chule Nu Vahjalam, anu Len. Abana Pa Demmang, Bepa, chule Nu Veichin, Benu. Hono, hono. Khongai tari vo, Benu le Bepa, ke, a be chi chi lim kila ta di vinge, cham cha. Ai, kipa min. Abana Pa Jampu Tubul. Chule Nu Titing Tubul. Hin dindoh piu le kipa minte. Ma hi, tuni gim chim dan hung thei lou dan nei te. Kipa min. Kipa min. Oh. Nei. Abana Pa Thanggoulen Tulham. Chule Nu Niamneihoi Tulham. Hin kou vo, hin kou vo. Am hon lou ala asang thei khat in na. Ni hung sanpi uvin lang. Kipa me. Abana Pa Sominthang Haosapu. Chule Nu Hatkhoning Haosapi. Kipa me. Kipa me, bepa, kipa me. Ne, ne. Abana Pa Doutingen anaopa. Chule Nu Tingneining amou. Pu teni Johan hi on dan chu na. Pa Mangginthang, a upa, chule Nu Ningneithem, a unu. Ningneithem. Tahi, hilanga ho. Hilanga hi na, Ningneithem nan tiu hi. Tia chu kan kou u hi. Nangho jeh a chu pu ten nin pi dungjui a chu kan kou u hi in. Chule, Chule, abana a unu Chinneimoi. Ningneithem na. Ningneithem. Ei. Ningneithem. Moi a unu. Nu Nemkholhing ani. Umlou ham, ani nu. Heni jong kang hi a, achang kilom e, kilom. Ka mu, i mu lou vang vang ne lou hi na. Boi, pam e. Pam. Dam sese bilang, eh. Boi, dam sese. Abana, Nu Lhingnem, ani. Ani lin, ani, okay. Ani. Abana, Nu Nemjakim ani. Umlou le, ala thei khat in hung lah peh uvo. Abana, Nu Nemjahoi ani. Ama hi hospital a um ahi. Kichai ta. Akichai te, Nemneivah ti chu ajouvin ipi tauvin na. Kichai tai. Chule pute ho achang dinga kilom um am, ka pilhing la lou. Um ding jong le, min hetsah vai uvin lang. Chang, achu chu achan lou va le, insunga nung le, alhase thei, amuise thei, um ding kha jong le, min hetsah vai uvin lang. Aum nalai in, pon hi khat le ni, ka vepi nom nalai ve chomcha khat, minute khat tabang phat ti nge. Mi ijat ham? Mi ni. Numei khat le pasal khat. Nga um nalai e, lunggim hih uvin. Hai, hichi. Pute lhingsel hitam. Um nalai e pon. Lunggim hih uvin. Hai pi hile. Pute, thilpha bolna hi hen lang. Chule, kahung vaikon nau, thil dang dang hi jong le. Kilom inte tia kabol ho chengse, kabol khel lou ma le Pathen min in nei ngaidam uvin lang. Keiho phat hichan chu hintin, phat bih chaina lang jong hintin, pute langa houlim nom jong le. No, pute ho phat peng katin, achai jong nin chaipi uvin lang. Hiche kichai jou teng le, ajo a bepa na sei banga hi, ahung vaikon eiho jong, in langa kile louva, bol thei thei ibol ding u, toh thei thei itoh diu hiche chu, ahite. Tuni nikhoa, sei lhinglel, bol lhinglel, ahilou le sei khel, sei val um kha le Pathen min in, nei ngaidam uvin tia kahung tao ahi. Ei, sei, sei. Joseph hi kasol lal pen ahi. Kaginchat lou pen ahin. Ahin, tun hung kibol bol lhonin, Pathen lungsetna jalin tunin, loupi tah in, sathana, kin program te ho imang thei uvin ahile. Joseph te nupa chunga jong kipa thu kasei e. Aban kit a, Joseph hi keihon jong kana son lal pen u ahin. Ahivangin kakipana pen khat chu hilai a, pute hin amani nupa hi hoitah in hilai a aum a kipan nana kep uvin. Nahon nan kep kep uvin ajona in, tuni hin nanghon nan kithopi jal uva, hitobang kin hi abol thei ahi jeh in jong, pute ho chunga jong kipa thu kahin sei kit in ahi. Ajeh chu, atahbeh a kei in totna kana nei, ama hi Joseph hi ahung jinei ding jong kana tahsan lou. Jinei don te ti jong kagel lou. Ahile tua hi, langkhat a sei dinga chate, moute ho lah a hin sakithana ahin. Tuni Joseph te nupa sakithana hi kajaona athupi pen khat in kamu in ahile. Hiche hi kipa thu seilou thei kanom pon, hia hi kipa thu kahin sei ahin. Sei bangin, amani jong, langkhat a chu, iti sei dam, amanin jale, nopmo sa hon intin. Amani hina a hi inchen khosa hi asemdoh hon ding pa hi kagel le kalung abing jal in ahi, atahbeh in. Ahivangin tehse hon, solu koi hol a puma saichou koi hima hima mati khat, thil khat aumin. Hiche toh kilhon chun amani jong Pathen in lampi pi ahin sempeh lhonin. Ahile, kasei bangin, insung langa keiho, side langa konin, tuni chan geiyin amani chunga hin kithopina le panhu jouna jong imacha kanei poi. Nahon, nan panhu uva, nahon nan sem uva, nan lom uva. Inchen khosa nan sempeh ho jouseu jong hi, keihon jong kamit tah uvin kamu uvin, hijeh chun keihon jong kalungthim uva hin, kasumil deh pouvin, kahe jing uve ti toh hin tunin, nupate anga kaseidoh nom in ahi. Hijeh chun tuban jongle, keiho sanga, mihem tulai hin, sopi u le nao, nu le pa sangin, nupapi le pu joh in mi asem in. Tunin kangvai lhun uva kasuhmil mo kei chu, Bepa in, tucha ho neh le jucha neh chu, ati, imacha na kisim poi, ati khat asei chu. Atahbeh in, ipute, inupate koma hin, ijat kila hen lang, ijat kiba hen lang, hijongle. Hiche ho hi, bat le tham in koiman isimpeh ji pon, lungset man in ama thah ji tan. Hichun tunin jong, nahon nato tabang uva hi, keihon kato jou lou. Nahon nasem tabang uva hi, keihon kasem jou lou. Hichun, nahon nathilpha bolnau, nasem nagao, tunia hi, keiho jouse le nangho jousen, imit tah uva imu uva ahijeh chun, natoh phatna ho jouse hi, tunin kipa thu kahin seiyin, Pathen in hiche lai insung mite, nupate jong Pathen in phattheina boh uvin tin mabana jong, hatah a nan kisem uva, hatah a nan kivetsui uva, mi aso theina diu, ajona tun amani thil chom ahitan, amani a kona, lai gilga chate ho jong damsel in numei pasal phatechan anei kit lhon tan, tuhin amani jong kicheh tah in bul khat ahitai ti hi akicheh tan, hichun nangho maman hiche hi hoitah a mabana jong nan sem uva, nan sohpi lhing tei diu ti hi kakinepna toh kilhon a tepna kahin nei be nom ahi e. Hichun tunin ken kasei nom chu adang ahipon, nahon hichan geiya pan nan lah uva nakithopi nau chunga kipa thu hi kahin sei hintin, seikhel lam le kingaidam u hitin, isei kha ho chu mabana jong natu nachateu chunga hi nahon, nangho maman ngailut khohsah khotona hi nan neipeh ding u hi tepna toh koma kahin sei nom inte, kakipah e. Phatchai taona kahin nei masangin thil khat hin sei ta ding e. Thu le la hiti kit tai je. Sabol ding itiu chu tute ho langa, sasem ho ding, sasem ho langa konin jan jan a iga bol sang uvin. Jing le program lapna thei chana dingin keiho hin mopo tavinge ati jeh uvin tulha hi sa ibol kit lou diu ahitai je. Hichu kaga phondoh ahi e. Pathen koma kipa thuseina thangvahna nei ute. Pakai hatchungnung hingjing ka Pa Theng, He Pa, nalungsetna le nangailutna loupi tahte ho neichan uvin, tute hon mankhumna a ahin poh u ijakai ho jouse kin ho hi damselcha a eichaisah uva ka Pa Theng nangma nahi jeh in Hallelujah tin amin avelin kathangvah kit in ahi. Pakai, tua hi hung jan choldo kitna, jan khovah a thilong melpu a kahung ulupna uva nangma in, kalupna cheh uva nangma in nei umpi uva, jingkah teng, jingkah khovah melhoi tah toh kilhon a kabonchauva nei jing thosah ding uvin jong napanpi nangaichan kahung tauvin ahi. Jing nikho ka program diu jong hi gol le dai te ho toh nangman nei chomkhin uvin lang, kitup tah a program te ho hi kachai uva, namin loupi kadopsang theina ding uvin napanpi nangaicha in ka program te ho chai thei a nei koinau kipa thu seiyin thangvah pumin huhhingpu Jesu Christa minin nahenga kahung tauvin ahi. Amen. Ni le lha achal in, kum le lha kihei jing, khang hoi lai sul dingin, thahna ni athong lhung. Na chunnu nao bu sung tuisih in na um in, mihem in na hung peng, toi don lai na jon e. Khenna hi alu e tuni. chang ding, lhahna lan kalhau ve. Thamjang phat insung nu sim dingin. Gol ngailou um ponte, insung min na itnan, i denna tepsa chun chamlouvin na sol e. Khenna hi alu e tuni hin, Pathen le houbung mi lungdei lam hung chang ding, lhahna lan kalhau ve. Thamjang phat insung nu sim dingin. Cha le nao vin hamphan, sum le se lin hamphan, vaikun le vailhun in Pakai in na veng hen. Khenna hi alu e tuni hin, Pathen le houbung mi lungdei lam hung chang ding, lhahna lan kalhau ve. Thamjang phat insung nu sim dingin. Thamjang phat insung nu sim dingin. Pathen gou peh lai Gilgal, chunnu deium nahi e. Tunin hatchungnung Pathen in phattheina bohna jal in, keng nei dingin kahin lhauve. Na ngailut jeng le na singsung mite, Jesu toh kilhon jing jeng in bol. Na phatthei boh pa chu sumil hih o. Pathen Lhagao Theng toh umkhom jing in, vangbohna jouse toh kahin lhauve. Na chenna insung a ding Pathen loupi kiphonna hi jing in lang, minu mantam, Pathen ging jing minu pha. Christian insung nom sem jing le, taona a gal jou nu hi jing jeng in. Jesu toh kilhon jing jeng in bol. sangin, lei le van kipana cheng to. Chung Pathen ngailu na hung chang jing ta. Jesu toh kilhon jing jengin bol. Na phattheiboh pa chu sumil hih o. Pathen Lhagao Theng toh umkhom jingin, vangbohna jouse toh kahin tauve. Vangbohna jouse toh kahin tauve. Boi, insung min na ngai lheh u jongleng, chelou thei nahi poi. Na phung channa a Hamjang pha mai tan. Chungmangpa vangbohna jalin chun le jole, na sing sung min tunin kahin lhauve. Pakaiyin nahinkho lhungkeiyin naching jing hen. Damlai ni kipanan najui hen. Nasen angkoi anglaiya, sulpeh neilouvin pa jing o. Chun le jo phattheina toh kahin lhauve damselin. Chungmang Pathen vangboh chang tei o boi. O vanchoi ngai umnu, lenkhom lai alang e. Hinlah Pathen thilgon nasana khang. Chamden thei hitalou, houbung le igamsung. Chimai tan dalhah lou thei hilou. Nasen angkoi anglaiya, sulpeh neilouvin pa jing o. Chun le jo phattheina toh kahin lhauve damselin. Chungmang Pathen vangboh chang tei o boi. Christian insung nom chu hin semo tao jingin, na houbung le gamsung lunglhaina hin. Na king nei Hamjang phat cha lukim hin hingin, Hamjang phat na pheisun lam lhung hen. Nasen angkoi anglaiya, sulpeh Sun le so, phattheina thong, kahin lhah ve damsel in. Sungmang Pathen, vangboh chang tei o boi. Na king nei sing sung lai, somai lhei sel jing in. Na chun le jo ngai bang, te le khang jong. Hinkho lhung kei a ding, na ji le na chaten. Chun nu pha, ji pha tin na kou hen. Na sen ang koi ang lai a, sulpi nei louvin pa jing o. Sun le so, phattheina thong, kahin lhah ve damsel in. Sungmang Pathen, vangboh chang tei o boi. Na king nei sing sung lai, somai lhei sel jing in. Na chun le jo ngai bang, te le khang jong. Hinkho lhung kei a ding, na ji le na chaten. Chun nu pha, ji pha tin na kou hen. Na sen ang koi ang lai a, sulpi nei louvin pa jing o. Sun le so, phattheina thong, kahin lhah ve damsel in. Sungmang Pathen, vangboh chang tei o boi. Program igon te ho mang thei a eikoi uva i Pau Pathen ahi jeh in Pakai a phai tiu tina ana sam u hite. Kin Pakai a phai kati le nahon phat jousen hin tiuvin lang, phat jousen kati le nahon ipi nan sei diu ham ti chu naho thu tante. Pakai a phai. Phat jousen. Hallelujah. Kipa um lheh jeng in ahi. I phat ho ihin pat diu ahitan. I phat ho ihin patna diuva keima in Pathen lekhabu theng mun khat hin simdoh ing kating. Hiche jou teng chule phat pat taona eihin neipeh diu, program a Pa Thangsei eina kigotpeh diu hi intin. Program kahin sim jing laiyin avelin aju in simlhahna ana nei jongleng, mipi ho koitobang ajalou lai um diu ahi jeh in, program a chun kitahdoh soh nante hijongle conduct hina a khatvei chu kahin phonlhah louva ahile nin oimo diu ahi. Hin phonlhang kate, conduct keima kahita e. Mipi lasah khomna houbung la number 28, alangkhat chu ana ve leu chun ala jong um tante. Houlimna phat, insung mite hung hi intin, insung mite ho ahung kichai chai le, nulam ho phat hung hi inte, hiche lai kikal kah chu hung kipel jep ahi e. Hiche chu ina suhtoh diu hi intin. Hiche jou teng le nulam ho phat ahung kichai teng le pute ho Kipa um tah in, ama joumu ahin, hijeh chun, pute hon jong, houlimna phat chomcha hijongle, nahin lah thei uva le, nangho jong phat nakipe u ahi ti chu, ana sumil uvin lang. Hiche chu ahung kichai teng le, vahchoi la hung hi intin, vahchoi la Nu Thingneichong Chochong in, Pathen vahchoi la ahin sahpeh u intin, ama phat ahung kichai teng le, minister pa in phat ahin lah ahile, apat a, apat a, achai chan gei chu, hiche chu ahin bol le tuni ikinou achaina hung hi ding ahitai e. Pathen Bible theng mun khat hin simdoh inge kate. Chuin Pakai Pathen in jong mihempa a kona ahelhah anahgu chun numei khat asemdoh in, amanu chu mihempa henga chun ahin puilut in ahi. 23na a. Chuin mihempan jong, tua kilhah hiche gu hi keima gu a kon ahiu, ahin, avoujang jong keima voujang a kon ahi. Hijeh a chu Thah sim inge kate. Avoujang jong keima voujang a kon ahin. Hijeh a chu hiche hi numei kiti ding ahi. Ipi jeh inem itile amanu hi pasal a kona kiladoh ahi, ati. Athu isimnau athuneipan ichan cheuva dingin phatthei eiboh peh uvin tin, taona mang ding pa phat ana peu hite. Pathen vahchoi la ina sah diu chu kaga mangmil chu ona. Mipi ana ding khom u hitin. Houbung la number 28, Pakai phattheina neilhauvin, kalung kipa dimsah in. Pakai phattheina, kalung kipa dimsah in. Nang ngailutna lung neipeuvin. Khat cheh in neilungset un. Neithahsem un, tha neipeuvin. Gamthip kajot laiseuvin. Thangvah toh thon kapu. Nami huhhingna kapum hen. Leiya kahin laiseuvin. Tahsan umtah kaneisuvin. Hiuvinge tahsan jena. Chutichun van thu hung lhunga. O loupi pen, hung jing vana um ka Pa Pathen, ka Pa, na lungsetna neichan uva, hiche tuni nikho a, chanu lhahdohna kin loupi tah, hiche program le phat te ho, kana gun te ho nangman boina chi chom chom lah a kona neiven doh uva, tuni nikho a phat lhun chan geiya nangman kamau neipui jeh uvin, Hallelujah, kakipana masan namin loupi kahin thangvah nahi. Ngailutna dimset Hepa, nangman hitichun mun le gam a, mun chom chom a um tu le chate ho, hihen lang sopi u le nao hijongle nangman nahin kaikhom a, tuni nikho a boilou hel a hiche program te ho hitobanga mangkhom thei dinga nangman amaho jouse jong nahin puiya, keiho jong hita chu, phat te ho nangman neisubu bulhit peh uva, tu phat tah jong hiche program te ho hin pai thei a neikoi jeh uvin jong, Avel namin loupi kan thangvah nahi. Hepa, tuhin program te ho hung kipan ding kahi tauvin, hijeh chun nangman program vaihomtu nangman namanchah a, chule ahung kimangcha ding te ho jouse nangman, Lhagao Theng a nangman nei kithopi uva kamau hin pui a. Chule minister pa jong nangman nan kithopi a, hita chu kaphat te ho jouse u tahsa le lhagao a nangman boina ho jouse la nei chom khan uva, damsel a nangman phat te ho hi kachai thei nauva nakhut na nei voppi diuvin tin, napanpina ngaichan te ho jouse chu athisan theng a lhet o hatchungnung ka Pakai Jesu mina kan thum ahi. Amen. Houlimna phat na hi insung mite phat hung hi paipai ding ahin, insung mite ho akigong thei chan le ahoulim nom chan ho chu phat ina lah diu ahin tin, ahoulim hon ihet diuva chu, tulai hi nikho aphat talou jeh in ti hi, kho aphat lou jeh in, houlimna jong hi themcha khat na, sao behseh lou, sao lou behseh lou, ana la cheh u hite. Houlimna phat insung mite ho ana peu hite. Amasan hitobang phat pha le phat hoi eipeuva, i Pathen u chu thangvahna pe masa u hite. Tuni nikho hi kakipah in, kagel a hile, vannoi leiset a hi mi tamtah hi, mihem tamtah hi akium nan, ahivangin mi tamtah hin cha le nao anei in, cha le nao, numei henlang pasal hijongle, hitobanga hi kipa nikho, kin le dong, pupa custom ti ho jong bol thei louva mi tamtah hi um ahin. Eiho i Pathen ilungset uvin, hiche insunga laigil ga a Pathen in eipeh chanu athumna, numei athumna ahin, atah dinga jong ahung kisuhgo lai le athumna ahin. Neinu kinte ho mantheina dinga Pathen in hitobanga hi phat pha le phat hoi eipeh hi kagel a hile, Pathen apha in, Pathen in eingailutna ho hi sim jou lou ahi e, ti chu kan phondoh ahin tin. Chujongle program te ho akibolna chunga hin, keiho in, kin le dong hitia hi custom chu kitong ding ahi kiti jongle, sopi u le nao ahung louva ahile, keiho chang lele in jong, keiho lang ahin, amaho lang ahin, alang alanga hi min ikithopi louva ahile, keiho changa hi lhing jou lou ahin. Tua hi sopi u le nao imin phah jouse hi tom ngaitah na hung kagel a hile, kakipah behseh in nachung cheh uva hin kipa thu kan phongin ahi e. Chujongle minister pa jong boi lou hela, hitobang kinte ho hi, ama boina te suhlham a, eiho boi lou hela ihung suhlhappi thei ding jal jeh uvin jong, ama chunga jong kipa thu kan phongin ahi e. Kakipah in, neinu hi igel a hile, kamang tobang ahin. Cha kinei cheh vangin, ama hi kavop ma pen ama hi kaloi sunga pa veise ahin. Tua hi kasei jongle kadip dam nalai ahi e. Athupi pen a chu amin hi alang ni a ana cho ahi ama hi. Amin, aneo a min lang ni a cho ahin, apa toh phailei pen thup katung hon in, amin operation kana bolpi hon in. Athi dinga jong hi kapoh lhah hon a, Holenjang a pen a Leisenbung a vui dinga khatvei kapoh lhah hon ahi e. Kagel a le kakipah dan hi. Ahin, hichea hin ahethei dingin, Gamvetmol kiti hi mi tamtah in ihet diu ahin. Gamvetmol a kalhun hon ahin. Lou nehna ding tui umlou phat in, kanao chu lhang ho tui kalah in lou kanehsah in. Pathen koma kataovin, kachanu hi Pathen ahing dinga nasah ahin, neijumso ahin kati. Apa in Lamka tui kai boi sangin, Holenjang a chun ahi mong le vui te ati leu ahi. Avui ding kisan jong kisei leu ahi. Kagel a hile, tunia ama kin a kitoh igel a hile, Pathen apha in, Pathen choi a ding mong mong tah a kilom tah ahi e. Kasei chim thei ji pon. Kachate adang sese hi damsel tan tin, lunggimna hi jat chom chom ahin, ama chunga kalunggimna, ka-oi sunga pen a kalunggimna hi sang ahi e. Kachanga kakana jong tam, kachanga kakelsona kataona jong tam ahi e. Kakapi a ta chu, kanao min mun ta kata kakapi a va ta chu kana poh ji ahi. Hiche kho gin phat le kagel doh ji. Ahivang tua hi aman ji le cha nei thei um tan, Pathen jal in ajite jong aphauvin, midang banga mi tamtah hi nupa tucha jong pumtah kitoh lou jong mi tamtah ahin. Taineinu ajite ho hi khenkho hete, mi ngailu te ahi jeh chun kei jong apa kakipah ahin. Ajipa jong katoh jin, kaloi ka u te ho toh louva kakon phat jongle ka u te le se toh ding khat nam phat le Joseph in tong nah ta. Kiti kiti hi kom ahin. Ibol le lama le itohna nei nei uvin, Joseph in bol nah ta, ati. Ahita chu tohna kei, ajeh chu ipi jeh a sei ham ti ahile, kakhut kakeng a hat ding jeh a chu asei u ahin. Joseph chunga kakipana alen in, ama jong Pathen in tamtah in phatthei boh hen lang. Tuna hi kakipana te ho hi, Pathen jal a kakipana te ho, u le nao chunga kakipana te ho hi, sei lang, sei nilhum sei khovah jong leng kasei chim jou lou ding ahin. Ajeh chu ama hi, Neinu hi, hetsoh kei, sei lou a hetsoh kei jou ahin. Ahin, nahet diu chu, Neinu nahin Joseph nahin. Kin le dong ta hi kanu le kapa ti hon. Nei mana kitong ahi, nei mana kibol ahi, tai boina lah lou diu ahi e. Pathen phatna te ho kichoi a nom ahi e. Ichang lei lei a Pathen phatna ichoi a na ahile, ilungna chim lou ahi e, thingvetna sei a, ilungna chim thei lou ahi. Hijeh chun satha jong ahi nai. Ahivangin Pathen phatna te ho hi sei chim a, ilungna chim, hop thum a hop khat beh hi chim hen kiti jong kinom ahin. Ajeh chu, Pathen phatna te ho chu kihon, ilanga Pathen phatna te ho kasei vang, nangnin Pathen phatna te ho nahet hon lou le, aboi aboi kit nahi e. Pathen in eihet nahin Pathen chu eima in Pathen het masat ding pa chu poimo ahi a chu. Apoimo chu idam lai sunga kigel khoh ding angai e. Ti chu themcha khat na kan tilkhouna nin. Tilkhouna chu imacha kasei thei poi. Kei hi thu kasei vanga hi iti kisei dam, kalunggel jong sin, sei lhin lha thei lou mihem kahi jeh chun. Tahi Pathen phatna te ho le, Pathen ngailutna te ho le, Neinu aneo lai a dinmun chu themkhat kasei nom jeh a chu kahung din ahin. U le nao te ho, nei ngailutna te ho, naho jal a thil jouse lolhing ahi e. Naho jal a kiho dinga kamai u a nahin. Naho jal a hi abukim lou le abukim thei ahi e. Ti ta chun kan phon hin tin. Sei ding tamtah um jongle, themcha kahung houlimna chu hichan chu hin tin. Isei khel te ho kingaidam u te. Kei hi thusei thei jong kahi pon hijongle. Hijongle tuni a Neinu kisathana hi nite ho, a u te ho, nite ho kahi din. Mi tamtah in vannoi boi henlang hahsa jongle. Tuni a Neinu phadoh thei a, naote hon phat nan gon uva. Hitabang phat pha eipeu hi Pathen ahin, Pathen loupina chang henlang. Tuni in anite ho sese le, a u te, anaote ho sese in, nulam sum kahin don ho chu thilpeh, peh ding ahin, aman kagenthei nau, tui neh te ho hi kiho dingin ahahsa in, Sintex khat neichohpeh uvin atin, hiche hi nulam te hon, an jou lang le an chohpeh, kan chohpeh uva kan peh diu ahi. Kiho phat chu mihem kahin seithei, thusei thei jong kahi poi, hijongle nite ho lah a alen pen tah in dinsah le kei aseimo pen kahin hi. Kan seidoh chan chu, chan chun tin, Neinu jong Pathen in phatthei boh in tin alhunna a mi phung chang ahin, alhunna insunga moupha, minu pha, minu lolhing hung soh hen o, Pathen in phatthei boh hen. Insung mite ho phatna nulam ho hung din chu amaho ka oimo poi, program kitah khel jeh a chu hiche lai chu ahin lah kha uvin kahe in, bolkhel nau chunga Pakai minin kingaidam u hitin, ipi jongle aphat nau chu ahin kichai phat nau chu ahitai. Tua hi insung mite phatna kahung le lut kit diu ahung um tai. Insung mite ho phatna hi, phat hi kinocha la vang chu kan bol diu ahin, hijongle hung sot mai thei ahin. Hiche hi kan toh pai pai diu ahin tin, thil dang kabol masang uvin, Bible in min itin nabol le nalung ham, hitabang chun nang jong bol in ti khat chu aumin na. jan lheh in, ahung gamkon lang hoa kona thilpha bolna ana um in, kipa um lheh jengin, abol hoi lheh jeng uvin, bang chun keiho in jong tuni in thilpha bolna kin hi phat chomcha hijongle hin la masapen uving kating. Hiche jou teng chule, insung mite ho phat kichai nailou ding, program chomkhat kan lah be nalai diu ahi e. Tuin thilpha bolna dinga, Nengboi le abenu in von ho chu hin kisuhtup lhon intin, jou teng le hilai a hi, kin kahin kou le kahin kou dungjuiya chu, thilpha bolna kin ina nei diu ahi e. Chule insunga kona, insung minu a kona, maicham semna tute vang thumpihna hihen lang ipi jong lou maicham semna kin chu hung nei intin, minister pa in aphat ahin kilah teng le hiche chu ahin man paipai dingin tun hiche laiya maicham chu hung koi le phante. Sache gu jong chu hilanga hin, hin koidoh un lang chun phante. Chule koitobang kipa jal a maicham cheng khat cheng ni hijongle ahin koi nom ho jouse a dinga jong minister pan phat ahin lah masang sese a dingin phat ana kihong jing nalai e ti jong chu iga phondoh kit u hintin. Tuin thilpha bolna phat ana lah ute. Kahin kou ding dan hi, tute in jan lhah a nahin bol tobang u chun, bol leu hen phat jong hi hung gangjat ding ham kati in na, go le dai akai toh. Hia chu pasal lang ho kahin min phah ahile, numei lang jong, numei ho jong hitha paipai ding ahi e, akop kop ma ibol diu ahi e. Ipi hijongle maicham koi ho phat ana ikhat triu te na. Hilanga jong chun hung dingdoh tring ile na, ipi ba ahi hi e. Kan kou te tam na kigon tup hon tam, kigon tup nailou na. Be, nang khun mi ahung nge koi ham chu. Ana pan tau hite, pasal langa, pasal ho kan kou le anumei ajite ho jong chu hung hitha paipai ding ahi e o. Ina sumil pou te, Pa Jamlhun, apa Len, a inneipi toh hung hitha paipai ding ahi, Pa Jamlhun, apa Len. Go hung jun te. Anina a, Pa Jampau, apa Jangpau jo, Jangpau, apa. Hilang khu nga jiji tau a. Hilang khu. Ingat da lou a kisuh lou a, hile cameraman pa hi chom lih pai ding a um ta. Athum channa a Ngamthang, apa Neo, aloinu toh. Loinu jong hung dingdoh o. Vahkholam. Aloinu Vahkholam. Kei ong. Hiti hi nong. Kei hilanga ding lang pha chu na. Ka benu koma ka ga din lou la ka lungmong lou chu. Kipa me, che hon tan. Pa me. Alina a, Thangcha Khongsai bepa, aloinu Lamkhonei. Hung hon o, chapa jan lha chu nangnin jong nabol hon tua hi bol kit diu ta chu. Keiho li kahung din khom diu ahi chu teng le. Nge, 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 hung diu le, nin kap mo bu. Nal tah in. Angana a John Mang Tubul, Lun Mang joh ham, Jun Mang ham, Jun Mun. Tubul pa, aloinu, Ngaining. Hung hung pa, chapa kai na bul thin than jeng e. Akilom mong mong e, tubul ding mong mong nahi. Themkhat hung kin khin tapa. Hen hung kin hung khin la mo. Kipa me, chi han to le. Number gup na a, agup chan na a, Jangsei. Satinglhun na pa, aloinu, Hoikim. Kipa me o. Ama hi hospital a damlou ahi jeh a, hung theilou ahi e. Oh. Hung dam sel sel in tin, Pathen in damtheina hin pe mai tahen ti chu isei thei pen u ahi e. Sagina a, Sokholun mi upa, ajinu Hatneikim. Amen. Agetna a, Letminthang, a upa, aloinu, Hoikhonem. Nu, alim jong khu nem deh le kilom khu na. Nem mong mong deh he. Chon nem lheh deh hitai. Kona a. Amen. Ka on mo behseh a nin doi ben lang ni da jeng ta. Akona a Solim Kinneipa, aloinu Lhingkhonei Baite. Hung ding doh hen o. Tua chu lou lai di chu. Chu chu lai lou di chu. Chu di chu. Ya. Ka mecha bou bou ong dan he. Asomna a Letgoulal anaopa, aloinu Ninglomkim. Letgoulal, Lelal. Ngo, ngo. Tin ti lou jong le, aloinu hi la sah them tete de. Ninglomkim na. La khat asah de jo le. Lang khung au te. 11na a Sokholal a Palen chapa, aloinu Chochong. Sokhogin, 12na Sokhogin, a Paneo chapa, aloinu Mary. Khoi langa um tam? 13na a, Haosapu Gamnomjang a Haosapu. Aloinu hung am, hung no no. Jan lha a chu kan hol hol jing ne chu. Haosa ho te ni kihetna hi la phatei te he ta ka hol hol jing ne. Kipa um lheh jengin, ama jong pontho ten jan lha a panin, akhochak ho nung hi ahin jui jui jengin, ama chunga jong Pakai minin kipa thu iphong kit un ahi. 14na a Pa Hempau. Ajinu Nemjalam, Nemjalam ahi na ye na. Aloinu hung o, hung o, kan kou geina chu eini idin khom di deina a kan bol e. Ajo le pon nan ve chai chai le va chun ding dan ve ta chun o. Kei koma nong din lou le, ka le la kit di. Nin ka mo va le. Kipa me. 15na, Pakang Agang, aloinu Neilam. 15na a Hatneichong. Nu Hatneichong. Nungah ham. Ipi kho da ta kam thi mi te kima adana, inop le he gang ti the. I dei dei kikou thei e. I gon dan hon kibang thim in lai a ding khom te. Gong gong ho hi ding khom le. Nana sumil lou de chu, kan koi chu. 16 na. Pa Ngamjatong, Agang, aloinu Hoilhing. Hung vo. 10. Enge, kipa me. 17na, Thangsei Agang, aloinu Ngaineo na. Ale nin din kit ve ta Ngaineo kiti vang hin. 19na. Na chu na. Lhaineilam Tulham. Lhaineilam Tulham. Ana hol khat in alahpeh thei khat in hung lahpeh kit uvo. Hiche chu kichai talou. Achaina a dingin, tuni minister a eipanpi u, kin thempupa, ama chunga jong thilpha neocha hijongle kabol nom uvin, Pakai mina eihung dindohpeh ding uvin kahin temin ahi. Thilpha bol achaina pen in ken jong, neocha khat hoi hijongle, Nenei hi kipa thilpeh khat kape nom in, ponve hoi hijongle ken jong hiche hin vepeh inge. Hung ding o Nei. Kilom sia le na. Nei na kivon von na tu na kimo lom lom jeng e. Chan chu keiho a kona thilpha bolna hi intin, phat kahin lah sunga hin kichai lou lai ding ahin, hijongle hichea hin thil khat hin bol kit ing kate. Momoi a kona ipi ham abol nom? Thethim le Momoi a kona ipi abolpeh nom hon ham, ipi asei nom hon ham, amani phat chomcha napeu te a. Umdun na. Ahung kigot jing lai hon in, Pi Hoilam chunga jong thilpha neocha jongle kabol nom uvin, ama jong hilanga eihung dindohpeh ta diu le phante. Pi Hoilam. Hang no, hang no. Hang tren ne. Kapeh thei chu. Ama. Na ha kin ka tu lou le, na ha le, thei thei. Ai, ti la na. Thu thua chu. Ei ya, keiho a chu. Ai, ti ding mo ma chu ka bol. Hello. Amaho thilpha bol masangin ken jong, neinu a dingin thilpha neocha khat kabol nom in. Neinu chunga hin kei jong tulai kadam a, kadammo jing e, ahivangin katute ho kavet le, kalung ase thei val in. Neinu hi aneo a pat na mi beisei mi hingmo khat ahi. Hitabanga hi gollhang koi a chanu chapa hing dinga kana gel lou khat ahi. Ahivangin Pathen jal in, Pathen in ahin mapuipui in tunin ji le cha nei in, insunga lhahdohna thei a kin khat anei jeh hin kakipapi behseh jengin, kakipah jeh in thilpha imacha jong kabolpeh jou pon. Hijongle la, akisilna dingin kong khat beh apohpeh nget ta. Hiche kong neocha hijongle kahin pohpeh intin, ken kasei nom chu, Pathen in amipi apinu kahi jeh chun, ken thilpha imacha kabolpeh thei pon, thilpha hung kondohna jouse hi Pathen a kon ahi jeh in, tunin ama ahin, atete, a insung mite, aji achate ho jouse jong Pathen in phatthei boh intin, damtheina in chenna imacha le hin nei tin, chule kakipah lheh jenge, a inneipi le, a inneipu le, atehpi chunga jong kipa thu kasei nom in ahi. Katunu ahin sin, sin hon a, tahi pasal ni numei khat anei jong hi kakipah val val jengin, Hichun adam, nadam sel uva le, nathi le nahin kah uva, phatechan a kilungset dingin, thupeh jong kahin nei nom e. Tun nei hung dingdoh nang imacha hijongle kapu, kapi khut suh ta nakichen dingin hiche kong hi hung hin lahpeh le chun phante. Abanin. Langa, langa, langa. Langa ngap te. Tuin isei bang u chun, Thethem toh Momoi in phat hung kilah dingin ikou tauvin ahi. Anite ni toh neinu chunga thilpha abol nom u ahi jeh in. Chinkhoneng nite ni. Chinkhoneng nite ni. Amin ipi ham? Chochong toh Lalam. Helanga hung doh hon le chun phante. Kan sei kop de he, Chonglam. Nei kive nalai ta. Tua nei ei ni ding khom te na. Adang ho khua te be a se ve. Ding khom te. Hello, ko ngau te na, hin ga kilau te. Go na ye. Nui ta bang bang, kap ta bang bang. Seikham hi hijongle, thilpha kabolnau, neocha cha a thilpha kahin bolnau hi lentah tah a neisanpeh ding uvin Pakai minin kahung taovin ahi. Aban kahin lah jom paipai kit diu hi intin. Tuni in man le mol te ho athu kiseina hijongle, ajot lang le hin kisei thotho ding ahin, hijongle tuni in thil kan ho kajo khamkham uva kahin bol ho hi, amin phonlhahna jong kahin nei ding hi intin. Ajo tengle, hiche laiya amin phonlhahna kahin nei jeh a chu nana kiphatlam lou diu, nana kilhohdoh diu tina ahipoi. Program ichai uva, ankong ihin sokhom jou teng tah uleh, navon ho chu nahin kilah diu chu hithou intin. Hiche a list kahin phon a, amin kahin seilhah jeh a chu nana kino behseh lou diu ahi e, tute ho. Tuchung neinu sathahna a kabol thei u, insung miten kabol thei pen u hi kahin sei ding ahi e. Sana bilba hi tuin gah ba peh uvinge, neinu. Hiche chu apet pen in gah bol uvinge. Sana bilba kabol peh uvin, ajo tengle hiche a list jong hi insung langa bepa in ajo teng le kahin pe ding ahi ti chu kaga phondoh ahi o. Ajo le. Neinu a hung kichai hita. Na nei. Pung khat ahung lhing kit tai e. Tute ho, mebol ho jong chu, na kino thim tho diu jong chu ahin, ana kino jep kit un lang. Phat hi hung kichai tultul ding ahitai e. Atamjo phat kan la tauvin. Kaga hetsah be nahiu ahi e. Abanin, chanu naopuina a thil kapeh nom u, chanu Chinkhoneng jong sana bilba khat mama kasempeh kit u nahi. Hiche chu kabapeh paipai kit uving in a. Apetpet na boldoh thei ho ga boldoh u hitin, ol le kang a ho, ol le kang in nabol kit u hite. Bapeh nana le hen abil thi sutdoh tete diu ahi. Ana kichai tho intin. Tua hi athil ho chu kan seilhah tho thei ding ngan ahitan, hin sei inge kati. Khatna, nina a fridge ahin, athumna a almirah ahin, alina a bed box ahin, angana a touna set, cushion jaona ahin, gupna a lupna ahin, sagina a Dunlop ahin, getna a bedsheet ahin, kona a Sintex ahin, hiche chu neinu kahin kanpeh ho chu hicheng chu hi intin, naopuina a ajoh in chanu itunu u Chinkhoneng in a ibol tauvin. Anina in nao kipuina a kahin peh thei kham ho chu, anina a hi bongnou khat kahin kanpeh uve, kahin gonpeh uve. Athumna a chapang ho kajo kham kham uvin, hoi hih jongle von khat khat ham, ijat jat ham kana chohpeh uve ti chu thil kana kaga seidoh thei ahi e. Hiche chu thil kan thua kan sei ahin. Ajoh tengle ankonga jong chun isei diu ahin. Tunia hilai a hung kikhom ho jouse hi man le mol ijat ham, iti ham ti jong chu janom a hung kalsong ihi soh kei ding jeh in, koiman jong abol kha jong ahipon, hijongle tuni hin ga bol u hite ti chu insung mite hon ka deisah u khat ahi jeh a chu. Tunia jong hi ka ga seidoh nom hi intin. Janlhah a tute hon nahin konpiu, asuma dangka lakh 1 ahin, Sermei Khai a dinga dangka 1000 ahi e, agoma dangka 1,01,000 ahin, Kihtui neh a nahung nauva chun dangka 5000 toh nahin po uvin, dangka 1,01,000 toh 5000 igop ma hile dangka 1,60,000, 6,000 joh kati na, 6,000 ahi e. Hiche chu tute ho a kona janlhah a nahin vaikonpiu chu, phat masa a toh agom gom a, hiche chu nahin konpiu chu kahin phondoh ahi intin. Man lamkai a dingin dangka 66,000 hi man lamkai in kahin kaipeh uvin ahi. Keiho hi Zogit te kahi uvin. Hijeh chun anoiya hin nulam chop toh itoh nahin kop thau ahitah jeh chun, selgol in adang sese kahin kaipeh uvin. Khat selgol khat na kahin kai u chu dangka 75,000. 7,500 ahi. 7,500 hi selgol khat na kahin kaipeh u ahin. Keiho hi Zogit te kahi uvin. Tuhin abon bon in nahin khum u chu dangka 1,60,000 ahin, ipu, 6,000 long. Dangka 1,06,000 chu na. Dangka 1,06,000 hi abon bon a kahin kaipeh uva ahile, ipu ipa te hovin damlou sel chu alou thei louva um ahi tiu toh lhon a. Adang sese hi kahin kaichai peh uvin, damlou sel khat vang hi nabau ve, ti chu tunia hi kaga phondoh thei ahi e. Chu athu a i khat uva ahin, ajo tengle a list jong chu bepa toh keini hung kipeto ing kating. Ajo ankong ahi tengle ankong langa jong chu nana kigotna thei ding uvin gasei ing kating. Alanga langa saba choi ding chu mi li li ihi diu ahi e. Keiho langa haosapu jong asa khi ding ahin, nangho langa haosapu jong asa khi ding ahi e. Hiche tilouva chu alanga langa mi thum thum ihi diu, haosa teni jaona a chu alanga langa mi li li ihi diu ahi ti jong chu nana kigot thei masatna diuva kahin phondoh ahi e. Hiche chan chu tunia chomcha insung mite hon phat kahin lah nauva kahin bol u hintin, seikhel seival aum ahile Pakai minin kingaidam u hitin, i program uva aban ana lut paipai kit u hitin. Vahchoi la khat ina ngai diu ahin, hiche vahchoi la Nu Chongboi in vahchoi la ahin sah chaipi teng uleh minister pa in aphat ahin lo ding, ahin lo sunga aman ahin chai chai leh phat jou jouse hung kichai ding ahitai ti chu iga seidoh u ahi e. apeh uva Nu Changboi chunga Pakai minin kipa thu sangtah iphong u ahi. Pathen in avahchoi la sajou jing thei dingin damtheina le phattheina toh hinpe jing hen ti toh iga seibe tha u ahi e. Ajo in kakino thim in go jong chu hung ikhat jang chu kakino kahai aumin na. Chujong chu eina ngaidam uvin lang. Ajeh chu ana seidoh lou hilang khoh lou hila. Kana seidoh ahi chu. Pute ho jong ahung kalson jeh uvin, pute ho koi ti pen jong chu umlouva, phat ahung la thei ding ho jouse toh eina kihetsah u hintin, hiche masang chun keiho ajo in tahsa a dingin ngailut, tahsa a ngailut thilpeh, thilkan kahin phong lha tauvin. Kaga seinom pen chu tunia insung mite hon kakanpeh nom pen tah kit nou chu ahile, Psalm number 115 chang 14, 15 toh hin kahin kanpeh tha nom un ahi. Hiche chu hin sim lhang kate. Pakaiyin nangho jong, nachateu jong, napunsah u hen lang, nakhansah u hen. Van le leiset sempa Pakaiyin nangho phatthei naboh sohkei u hen. Hiche hi tute ho jouse le Nenei kahin kanpeh thau chu hiche chu ahi e. Tuin pute ho houlimna phat ana peu hite. Kipa min. Ngo ju le chun pute phat jong hi lat hai tam kati le khong phat ta ya chu na. La de kit tau ti. Kipa ni ya chu ka le kipana ho hi hung lolhing nante ti chu hin tuni nikho hi. Pute ti le kei hi ta neinu anu hi kei pinkhom ti la a numei la lhum pen ahi. Aya chu pute langa na. Hijeh a houlimna neo khat kan seinom chun. Tuni nikho hi kipa umtah chu neinu kin chungchanga katute hon jong kipa nikho hen nang genthei nikho jong le pute tah imin phah jing jiuvin amaho chunga kipa thu kan phong masa nahi. Ya chu kingailut vetsahna ipi jong kabol thei pi pouve, masang kape thei pouve hijongle. Kamai u kang lah a pute u kakipah behseh uve, nabol natoh jouse hi. Neinu jong damsel a tabanga, nakingai na cha le nao nanei a, pute, pu le pa te ho custom nanjui a, tuni nikho a chea kilha thei dinga nam jong. Nachunga jong kipana avel a kan pon kit nahi. Chujongle katupa Gegen te, nupa nang, Nini thinu le pa jongle. Hitabanga cha le nao ho hi adol tah a, khenna, nachate ho hi, hitabanga hi, loupi tah a, pu le pa custom hi, najuipi an ji, nangho chunga jong kipa thu kan pon ahi. Naputen ipi kasei diu ham, kakipah e ti kava sei ding kathei pouve. Amala katongpi thei pouvin, hijongle la. Pathen nalungset uvin tin, hiche insunga hin, Gegen insunga jong hin. Hitabanga thilpha le kipana insunga kipa gon um hi. Pathen lampi abana hin gong jing in tin, chukit le neinu jong hi, nachena, nakingai na, nang jong Pathen in phatthei naboh, naputen sei hijongle, nathilpha bolna a kon Pathen phatthei boh changsa chu nahi tauve ti chu kan phon nom ahi. Hia chu hung kilha tanga la kisei hih hen nang le, jongle pute akipah loupi toh bang ding ahin, hia chu kipa vetsahna, keihon asei ding jong chu nang kasei thei poi, kakipah e ti vang chu sei ji um pon ahi. Hia chu napute ho jouse, napite ho jouse, nanu alen hen nang, nanu neo hen nang jongle, bon va chu thalhenga chu ken kakipah nauve, kalung alhai je, Gegen te hon jong hitabang thilpha nabol u hi, kakipah uve, kalungmonpi uve, hitabang hi, napute hon, Pathen in phatthei naboh u hen lang, keihon jong napute phatthei, leiset phatthei kaboh uve, ti chu, keima kasei nom a hung nom kahin, sei hi lama kingaidam keima seinom chan tante. Phat sot tah chu kan la ding ahipon. Ken jong thilpeh neo khat chu kanei nom in. Ahijongle chomcha houlimna hin nei inge katin. Pathen lungset in, Pathen in tute ho hi phatthei aboh in. Ama neinu jong hi tuni chan geiyin tahsa damna ahin pen ahile kakipah behseh in, ama chunga jong Pathen kahin thangvah in ahi. Chule anu le apan jong an gimpin ho hi ajun anun jong houlim ahin nei in. Ahin keiho aneo a kipatna hi hung kitousin peh tabang kahiuvin. Ama hi ken jong kachate naote tahtah tabanga hi kana bol jia kah le. Vo jong kana vo ji nalai hi. Kalung ahan phat le kavoh ji, kalung adam phat le neinu kati ji tai ka um ahin. Hiti hin jet le vei a, mi tampi, a insung mite ho, alhunna te hon jong, na ngailu mama uvin. A insung mite jong, mi tampi kuntate tah insunga ahung lut in ahile, kaven ahile, na thilpeh dan ho chu kaven ahile, Pathen phattheiboh insung khat a alut khan ahile, ajeh chun ama jong hi damthei intin, a insunga achate chung hihen lang, chule alhunna te chunga jong hin Pathen in lolhinna pe hen ti chu Pathen na phatthei kahin boh ahin, keiman neinu hi aneo a kipatna hi, ngailut thilpeh jong ima jong kana pe pon, amaho hi kei hi kanu toh kaumkhom ahin, amaho hi ka u te ho, numei ho jouse hin kei le kanu koma hi naopui kin ana bol soh kei u hin numei nga ahiuvin. Abon uva hi naopui lou khat cha gam tapon, hia hin ama jong hi ima kana pe lou, kana pe tho pon tunia hi, pon ve khat kahin chohpeh na hile, hiche chu api Lhingning in hin choi intin, kaloinu toh hung hin, kahung hin in ama hin choi intin, hin vepeh intin, hiche chu kei a dinga kaphat achaina hitante. Aizawl channel khat kachohpeh ding ahi kati le. Ama hin, kapun Aizawl channel ichohpeh pon ta. Tuna hi Aizawl channel sanga man tamjo kahin chohpeh nei e nei. Amen. Phat ho chaina lam hung hi ding ahitan. Kitup tah a program hung tou ho jouse chunga Pakai minin kipa thu kahin phongin. Tunia inneinu a kona maicham hung kisem le maicham a hung kitohdoh sa chegu hi, ajo teng le minister pan hin lhandoh na intin. Tunia minister a eipanpeh u Upa Letkam in, asum hi hin pe inting, ajo teng le hiche hi ama chan ding ahi e, thempu chan ding ahi ti chu iga phondoh u hintin. Tuin sum hi ga pe masa ing kate. Amen. Amen. Hita kilhon chun tuin Pathen vangboh chang puma minister pa in aphat mun hin lo dingin ikou tauvin ahi. Alou thei lou cheh ahin, puten jong asei dinga lom um, tute hon jong atoh dinga lom um, chule bete hon jong abol diu atoh dinga lom um, inneite hon jong atoh diuva lom um, chuho chu khatcha dalhah thei lou. I custom dungjuiva itoh diu, itoh lou jongle, i jong ilungnom lou, ilunggel jong kichol lou ahin, hijeh chun hichan gei ihin pui uva Pa Pathen hatchungnung thangvahna kape masapen in ahi. Tunia hi chanu Lhingkhonei lhahdohna kin, chule tute ho vangthumpehna itiuvin, masang jep chun naopuina akitin. Tulai hin vangthumpehna iti jongle adih cheh kit tan. Hiche kin le dong, ikop mu ahin. Chanu lhahdohna hin, nu lamchopna hin, chule tute ho vangthumpehna program thum ikop mu ahin. Akom ho program sem ho, antong ho, pachatna sangtah kahin peuve. Itounau asot tan, go jong ju dinga nagel uvam ju lou ding ahi. Lungnom selin umuvin. Ajeh chu neocha khat hung boi ahin, hijongle, nalung boi pou tin, ken kahoubung sung uva, chulai store dang houbung a kaseiyin, go hi ajuh seh le kei kipah kahi. Ipi nam itia le, go hi ajuh a le, mihem jong ihin anomin, thingna louna jong ahin anomin, ju le va jong ahin anomin, aphatna hi atam jo ahi. Hijeh chun go hi ahung ju, ahung ju popo a le, lou lang, thinglhang lang, lou lang kageldoh, muchi kitu ho ding kageldoh ji. Tia hi kipana lam a hi katam lah ahi. Hijeh chun tunin go hung ju jongle, iphun lou diu ahi. Pathen in phat hoitah eipeh u ahi ti hi iphondoh nom uvin ahi. Pathen thu a ilut masang uvin, chanu lhahdohna kiti hi eihon jong custom inei u ahi. Hiche custom hi kijui ponte ti thei hilou ahi. Mi jousen custom chu kijui ahi. I custom chu ijui lhing lou uva le, alhing lou hi jeng ahi. Hichun chanu lhahdoh kiti hi, chongmo a che loi um intin, jolgu a jam loi um intin, ipi hijongle, akicheng jouse hi, akicheng chu ahi. Ahin i custom dungjui a chu, chanu lhahdohna kin hi aum lou uva le, hiche hi alang alang a hi, ipi ham kiboina thei jong um thei ahi. Hichun chanu lhahdoh kiti hi, eiho dinga chu bol tei dinga pha ahi. Chanu chu, chanu chapa ijat nei jongle, lhahdohna kin chu akinei lou uva le, seimo lou le, ti taute, seimo lou le, hiche, anumeinu chu thina hi, thina khat, himona khat anei ta jongle, anu apa te hon achu thei nalai u ahi. Hichan gei custom chu um ahi. Hia chu hiche chanu lhahdohna kin hi akinei tokah a chu, kachanu ahi, nangho in a um jongle kachanu ahi kiti thei nalai ahi. Achung thu chu kisei thei nalai ahi. Hia chu hiche chanu lhahdohna kin hi jinei jouse chu anu apa in abolpeh tei dinga chu lha ahi. Hichun tun jong, Pa Solim ahin, chule Nu Lhingkhonei hin, chanu chapa anei lhon tan, ahivangin tuna hi kilhadoh nalai ahi. Ihet diu a chu. Hiche masang chun ipi ham khat um henlang hitale, Pa Jamlet le Nu Vom jong hin thu anei thei nalai ahi. Kami kasa hi nalai ahi ati thei ahi. Alang alhunna ten jong, ahipoi jong ti thei kit lou ahi. Ipi ham itile kilhadoh lou lai ahi. Kichenna chu um henlang, cha le nao nei lhon ta jongle, i custom chun, hiche kilhahna, numei lhahna kin a kitoh tokah ahi. Mi cha mi nao mi insunga um jongle, achung thu chu right kinei nalai ahi. Hijeh chun tuni hin hiche, Pa Jamlet na hin, Nu Vom ahin, chule Gegen te nupa hon hin, hiche chanu Lhingkhonei lhahdohna kin ahin bol lhon hi, alanga dinga jong kipa um ahi, alanga dinga jong kipa um tah. Kin le dong lentah khat chu itoh u ahi. Chuchu khatna ahi. Hia chu i custom chu che jinga um jing ahi, ti hi ahi. Chule, anina hin, tu le cha akinei tengle, apute na vangthumpina, ham le vangthum in akiche jin. Malai chun, ipu ipa te ho, mi masa ho, inu ipa te masa ho chun, min apute na hi, thil dap khat na choi a, he pu, vang nei boh u, taona nei menpeh u, ti kah chu. Vang nei thumpeh u, ati jiuva, dil hap khat cha khat chu, akichoi uva, jingkah ineh masanga hiche kom uva. Apun jong taona menpeh jia, alu chunga, akhut angappeh jia, a pastor, a reverend hi hijongle. Apu api chun phatthei aboh jia, chanu chapa tamtah hingin damthei in phatthei in, nagol napai hin phan, tidam ludamna hin neijin, tia hi, apute na hi, damna kihol jiu ahi. Hia chu apu hon jong, vang ahinpeh jiuva, ano khat ahin metpeh jiuva, ahin nungsol jiu ahi. Hiti ho jong chu um ahi. Tulai in jong hitobang ong chu itho nalai u ahi. Hia chu tuna chu numei lhahna kin jong ahin, chule chate ho, pute na vangthumpehna, naopuina tobang jong chu inei u ahin. Chu hi, eiho i custom a, bol lou ji hithei lou, toh lou ji hithei lou, ngan chang itoh u ahi, ti chu chomcha iga seidoh nom ahi. Pathen lekhabu theng hin sim inge katin phat asot thim tan, hijongle, Pathen thu a jong ikihoulim lou uva le, itoh ibol jouse u hi, Pathen apan lou uva le, Pathen lunglhaina khat chu boldoh ngai ahi. Hichun ama min hin penin, Pathen lekhabu theng khat hin sim inge. Genesis bung 24, chang 57 a penin hin sim inge tin, phat te chan ngai un lang phat kan la sot lou ding ahin. 56 a pen in sim nge. Hichun amanin jong anungah nu kou lhon inting ama kamsung dong lhon nange, dong lhon ta dinge tin asei lhonin, hijeh chun Rebekah akou lhonin ajah a, hichepa toh hin kilhona nache ding hitam, ati lhon le aman jong, che tange, ati tai. Chuphat in amahon anaonu Rebekah le ajen le apangnu chule Abraham sohpa le amite asoldoh tauve. Chule, chujongle amahon Rebekah chu phatthei aboh uvin ajah a, kanaonu u mihem asang asang 10 hing nun pangin lang, nachilhah ten jong amelmateu kelkot bulpi hin toupha hen, atiuve. Hiche hi Isaac ji ding agahol uvin, Abraham in asohpa akouvin, ajah a aseiyin, napupa Isaac ji ding nagahol ding ahi. Amavang Canaan mite numei kiti chu nahol thei lou ding ahi. Kanam chenkhompi mi nagahol ding ahi. Canaan numei kiti chu eiho dinga melma ahi. Hijeh chun amaho chi chu nahol lou ding ahi, atin. Hijeh chun asohpa hi achen, Mesopotamia gam lama achen, Nahor khopi a chun agachen, hiche Isaac ji ding chu agahol in ahi. Isaac ji ding chu agahol tan, hichun hiche Nahor khopi alhun chun, khopa ma hin twikul phung ahin adingin, asangan ho toh, alungthim a agel chu, apu Abraham in athupeh banga chu, hitobang hi hung um ding ahi, hitobanga hung um penpen chu hi ding ahi, ti khat chu amaho kihouna ana um ahi. Hichun, hiche sohpa jong chu twikul phung a chun adingin aum ahi nai le. Hiche Nahor khopi a kon chun numei tamtah hi twi khai in ahung uvin. Ahivangin Rebekah chu ahung masapen in. Aman ana gel a chu, hiche twi kathum ding, kadon ding twi eihin pe a, eihin pe jouva kasangan te jouse hin pe jong chu, kapupa Isaac ji ding hitante ti chu amaho kilunggel ahi. Hichun atun aum nai le, Rebekah chu ahung tan, hichun aman jong adonbut in, twi neidonsah thei ding ham, atin. Hichun, henge nadonsah nge tin, atwi bel chu alip in, alip jou chun twi athah thal kit in, asangangsao te ho jouse jong chu adonsah in ahi. Hichun hiche a pi chun Abraham sohpa chu alunglhai lheh jengin, hiche hi ding ahitai, atin, ama akilunggelna chu aum tan ahi. Hichun hiche Rebekah chu athu in agom lam hin seitang katin. Rebekah chu alunggel bang u, hitia hung chon chon chu, kapu Isaac ji ding hite jinte tia agel bang u chun, ahung chon tan ahile, ama chu, ipi ham, Isaac ji ding chun pui dingin aum tauvin. Hichun apu Nahor le Bethuel in amanu chu adong uvin, Rebekah chu adong uvin, nache mong ding hitam, ama toh hin nakilhon ding hitam, atile, aman jong henge, atipeh tan, agom lama kahin sei tan ahi. Hijeh chun, hiche ni chun amahon ache ding phat chun, phatthei aboh lhonin, aphatthei boh lhon un chu, kanaonu mihem asang asang 10 hing nun pangin lang, nachilhah ten jong amelmateu kelkot bulpi hin toupha hen, atiuve, ti hi achanu alhahnau ahi nahi. Tunin chanu Lhingkhonei jong hi phattheina ithumpeh uvin, ajouvin anu in ahin seiyin ahi. Anu in, kahoisunga kavom a patna kagentheipi ahi. Athi ding hin sama, athi ding lunggel a kigel a, hinkho kinei laiyin tuin hichan Pathen in ahin puiye, ti hi mihemte lunggel ngaito ho hi Pathen in asuhmil lou. Pathen ibel a ahile Pathen in itaona hi asuhmil lou ahi. Jabez kitipa jong hi anu in genthei tah a ahin ahi. Ama hi Bible a hin apa min akisei pon ahi, Jabez hi. Anu in genthei tah a ahindoh ahi jeh chun, ama hi genthei tah a kahindoh ahi jeh in, amin Jabez kiti ding ahi, ati ahi. Hichun Jabez hi Pathen lungdei lam tah in ahung chon in, O Pathen, kagamsung neikehletpeh in, chule nalungsetna neichen in, neikhoton, neipenpeh in, neilungset in, atin Jabez hi ataovin ahi. Hichun ataona ho hi Pathen in asanpeh in, Jabez hi Pathen in ataona ho alolhinna apen ahi. Tunin anu in genthei tah a oi sunga pena ahin ko Lhingkhonei jong hi Pathen in ahumpi in, tunin chanu chapa ahing thei tan ahi. Hiti ho jouse hi ivet na le Pathen in alungset akhoto jal ahi ti chu imu thei kit uvin ahi. Chule chate ho, tute ho dingin, Genesis bung 48, chang 13 a konin phat phat in suhsim kit ing kate. Joseph chun achate ni chu ani tah lhonin akaiyin, Ephraim chu akhut jet lamin Israel khut vei lama chun akailutpi in, chule Manasseh chu Israel khut jet lama akhut vei lamin akailut in, ani lhon chun amapa henga apuilut tai. Hichun Israel in jong akhut jet lama alhangdoh in, akhut jet lam alhangdoh in adongpa Ephraim lujanga angamin, akhut vei lam chu aupa jo Manasseh lujanga angamin, akhut teni chu apelton ahi. Chuin aman Joseph chu phatthei aboh in asei tai. Pathen angsunga kapu Abraham le kapa Isaac ana lhet le jingna Pathen. Pathen tuni nikho geiya kahinkho lhumkeiya eina lamkai jingpa, thil gilou tin changa kona eina lhatdoh jing vantil chun chapang teni hi phatthei hin boh hen. Chule amani chunga hin keima min le kapu Abraham min, kapa Isaac min hung kehdoh jing hen, atin ahi. Pathen in athu phatthei boh peh uvin tin, chate ho jong, mi masa hon jong hin, apu apate ho koma phattheina ana kithum uve ti chu amu in, akimu in. Joseph min jong, apa Isaac koma hin, apa Jacob koma hin, chate ni hi Ephraim le Manasseh hi apuiyin phattheina chu agathum peh ti chu akimu in ahi. Tute chu pute koma kipuiya, pute hon phattheina tute hon phattheina kithum diu ahi ti chu akimu in. Ahin, ipu ipate khanglai uva chun, apu apate, api hon phatthei boh jongle, tulaiya phatthei boh ding chu Pathen eiho Christian te khanglaiya Pathen ahi. Pathen in phatthei aboh uvin tin, Pathen in aumpi jing diu ahi ti chu akimu in ahi. Hijeh chun tunin, Chinkhoneng ahin, chule anaote ni ahin, hiti ho jouse hi phatthei boh ding chu Pathen ahin, amin in kin Pathen henga taopehna nei jongleng, phattheina chamkim hin pe ding chu Pathen ahi. Number bung 6 chang 24 a chun hitin akisun e. Pakaiyin nangma phattheina boh hen, naching jing jeng hen. Pakaiyin nachunga amai uva selvah jing hen, chule nangma dingin nalungset jing hen. Pakaiyin nachungchang hin ve jing hen lang, hitichun nangma chamna nape jing jeng hen. Ti hi tuni tute ho dinga phattheina ithum nompen tah u chu ahi. Tuni hin, Nu Lhingkhonei le Pa Solim, keihon Joseph kati uvin. Amania kona laigil a hung gadoh tute ho, Chinkhoneng le anaote ni ahin, Pathen phattheina ho hi kachang pouve iti ti diu ham. Pathen phattheina ichan u ahi. Hijeh chun tunung tuma jongle Pathen in a insung u hin kehlen jing intin, tidam ludamna hin peuvin tin, neh le chah chung hen lang, sil le chen chung hen lang, sana dangka inchen louchen chung jongle Pathen in phattheina tinchang apeh ding ahi ti hi achaina pen a iga seidoh nom u hinte. Pathen in athu ibonchauva dingin phatthei bohpi tauhen. Maicham lhanna toh, chule tute ho taopehna toh, chanu Lhingkhonei taopehna toh, abonin chule an nehna diu toh, hin kom ing katin, nalungthim gilcheh a in kiginpi uvin lang, ken Pathen henga aging tah taona kanei ding ahin, vah lele, toi lele jong umpou tin, Pathen jana neitah in, Pathen henga ken taona kanei ding ahin, amit sing thei chan mit sing u tin. Hung dingdoh uvin na. Ai, mu ta na. Nang dingdoh, ai, tu ta uvin na. Pathen henga taona mang u te. Kapu Abraham Pathen, Isaac Pathen, Jacob Pathen. Van le vannoi leiset sema, twikhanglen jong sema. Keiho jouse jong eisem uva, kahinnau le kadamnau. Kapau hing ding Pathen, tuni hin Pakai naphatthei bohna, nachate ho neimusah uvin, Pa Solim ahin, Nu Lhingkhonei ahin, chule chate ho, tute ho, Pakai nalungsetna naphatthei bohna, min tamtah neichan uvin, tahsa damna neipeh uva, tuna pute in a, kin le dongte ho sulham thei a neikoi jal un. Hitobang phat le nikho hoitah eipeu, Pa Pathen hatchungnung nangma nahi jeh in, namin theng kathangvah nahi. Pakai, ka custom dungjuiya, Pakai, chanute, jineidoh ho, lhahdohna kin kanei jiuvin. kachepiu khat nahin, Pakai tuni hin jong, Pa Jamlen ahin, chule Nu Vabom ahin, chule naote hon, chanu hinkho neilhahdohna program ahin sem u hi, Pakai tuni in, nanga kona phatthei kachan nom u ahi, Pakai keihon bolthei imacha kanei pouvin ahi. Tunin chanu hinkho nei jong hi, O lungset them Pathen, mikhoto them Pathen, nangin a insung vel jingin lang, nangin kithopi jingin lang. Tahsa hatlouna chana nangin hatna pe jingin lang, Pakai, nangma mitma kisunem a, nangma lungdei lamtah a Christian insung hin simdoh dingin, tuni hin Pakai, hiche insunga konin kahin lhadoh tauvin ahi. Pakai, kabol katoh ho, mihem kahinauva, kabol lhinglel u kasei lhinglel u um khantin, hijongle Pakai hitiho jouse nakoma ngaidam kathum jo uvin ahi. Pa Solim ahin, Nu Lhingkhonei ahin, chule Pakai chate ho, tute ho jouse, a inchen a khosahnauva Pakai, nangin nalungset khut in nitin in tuh jingin lang, abonchauvin Pakai tidam ludamna pen lang, inchen khosa semna houva, Christian insung hoitah semdoh ding le Pakai, nanga dinga jong mi jaum tah ngei hithei dingin navangbohna kathum pin kataopeh nahi. Pakai ahinkho jong nangin chingin lang, vannoi leiset natna hise, tamtah lah Pakai nangma nalungsetna khut a tuh jing dingin nakoma kataopeh nahi. Chule, tute ho, Tinkhoneo le anaote ni ahin, Pakai tunin pute in ahin pui uva, pute a kona phattheina ahin hol u hi, phattheina jouse nang khut a um ahi Pakai. Hijeh chun tunin, nalhacha keiman Pakai nangma minin phattheina kahin thumpeh in, achung uva hin namai uva nisa bangin vahsah jingin lang, avaikon availhunnauva Pakai nangin umpi jingin lang. Chule Pakai hiche chate ho, tute ho jong hi, nitin a kisep le nau le lheh le tin chang uva, nalhagao va umpi jinga nangin ching jing dingin nakoma kahin taopeh nahi. O Pathen, hetna chihna ho jong pen lang, akhen ding banga khen uva, ahinkho lhungkei uva Pakai nangma loupina eimusah diuvin nakoma katao nahi. Tunin Pakai hitobang chanu lhahdohna kin le chate ho vang thumpina kin program kanei nauva, kanei khamkham uva, ahilou le Pakai insung mite hon namaicham ahin sem ho hi, lungset in hiche maicham a kitohdoh sum le pai ho jouse hi, malai mi masate ho maicham phattheina boh a, nasuhtheng a phattheina boh bangin, tunin Pakai nangin hiche maicham hi suhtheng in phatthei boh in lang, naleng natohna le Pakai nalhacha ho dinga jong phachom tah a um theina dingin nakhut thenga kahin lhan in ahi. Chule Pakai, thempu chan dinga hung kisemdoh hiche sachan ho jong hi, O Pathen, ahin gong ho jouse nangin phatthei boh in lang, Pakai, naloupi kimudohna le nangma thangvahna ahi jing theina dingin phatthei boh dingin nakhut a kalhan in ahi. Tunin chanu Lhingkhonei kataopehna ho ahin, tute ho kataopehna ho ahin, namaicham a kitoh sachan hen lang sum le pai ho jongle, aboncha kabol katoh ho kataona ho jouse hi, gimnamtui bangin hin sangin phatthei boh dingin Pakai nahenga kahung tao kit u ahi. Ima bolthei kanei pouve Pakai, phattheina jouse nang khut a um ahi jeh in, tunin nalungsetna thumin nakoma kataovin, hiche ho kabol katohna ho jouse uva Pakai, tahsa in kong kajon ding ho jouse jong hi, Pakai, nei adon ho jouse a dinga damna hatna hi a, phatthei channa hi a, tahsa thisan le phe le vo uva pat a naloupi mudohna hitheina dingin, kaneh ding ho jouse u, kadon ding ho jouse u jong phatthei neibohpeh diuvin nakhut a kalhan in ahi. Kabol katoh jouse u hi namin loupina in hihen tin, Huhhingpu Jesu Christa mina katao uhi. Amen. Lungset a umdan pao jou lou numei hinkho hi. Ahung pen jouva, khu thei chin ding chom chom natna. Ahung pilhin ko a insung ngai lai dalha a. Naosun a thoh dia kikhen mitlhi long lou thei lou. Ka ngailut monpi, ka hinpiu ka nao, iba ilo diu, chilou thei hilou. Hamphan in chen in, cha le nao tin jong, nungsang khel lamin, insung nom sim ta. Pathen thutepsa king nei dia na pui chun le su. Na ngai ngei inte, na lom gol cheng lai jon ngai cheng. Ngai le jong le veng, Pathen gonpi na jia nga. Sana khang hoi lai, ka hin lhau ve, chi mai tan boi. Ka ngailut monpi, ka hinpiu ka nao, iba ilo diu, chilou thei hilou. Hamphan in chen in, cha le nao tin jong, nungsang khel lamin, insung nom sim ta. Khen ding ka gel le, mihem din thoh dan ahahsa e. Lunglen kengin lang, na vaikun vailhun pan lhonpi. Na te na khang le, majon te dia lai gil cha bang. Na son na pah te, nunnom chun nu, tin na kou hen. Chun le jo taona, guilhun nikho hin, loupina jouse, ama chang hen lang, vaikun vailhun in, na umpi hen lang, amai vah loupi, na hin sal jing hen. Ka ngailut monpi, ka hinpiu ka nao, iba ilo diu, chilou thei hilou. Hamphan in chen in, cha le nao tin jong, nungsang khel lamin, insung nom sim ta. Boi, Insung min na ngai lheh u jong leng, chilou thei na hi poi. Na phung channa a, Hamjang phamai tan. Sungmangpa vangbohna jalin chun le jole, na sing sung min tunin kahin lhauve. Pakaiyin na hinkho lhungkeiyin na ching jing hen. Damlai ni kipanan na jui hen. Na senang koi ang laiya, sulpih neilouvin pa jing o. Chun le jo phattheina toh kahin lhauve damselin. Sungmang Pathen vangboh chang tei o boi. O vanchoi ngai um nu, lenkhom lai alang e. Hinlah Pathen thilgon na sana khang. Chamden thei hitalou, houbung le i gamsung. Chimai tan dalhah lou thei hilou. Na senang koi ang laiya, sulpih neilouvin pa jing o. Chun le jo phattheina toh kahin lhauve damselin. Sungmang Pathen vangboh chang tei o boi. Christian insung nom chu hin semo tau jingin, na houbung le gamsung lunglhaina hin. Na king nei Hamjang phat cha lukim hin hingin, Hamjang phat na pheisun lam lhung hen. Na senang koi ang laiya,